miani pati mungman to belai no abo chaya angkha belai no chung kha do kha bo nungman ya golo angke chung tabor sport a phaiman ya golo chung saimang kha je miao je khoroksa tongnai khorok nei thina ni bisingo tai khoroksa bo theikia bo bini thina sekang kaisa dying declaration hono chung abono abo riklang kha bo sauje boro jefro gari boro ni bike obo thutai puro afro boro klai thangkha afro boro kono serious injury yakho fi abo ni yagolo boro kok bo saiman tonga joro abo ni yagolo bag gear ri rikha gari bag gear ri man yagolo se boro serious injury ngai je bin khum tongnai bini je bokhro abo ngong thanga phati wi thanga da abo ni yagolo abo chini oro accident loge jehetu oro chung nukha je bo ukul ko bag gear ro abo to intentional abo to bo ichha khaino rumani oro chung just accident by siminong ya chung chai tongnai je a borok je accident khainai no bono chung shasti de nani ga bon bagai tabuk chung oro phai nok ni borok bai to kok sakha inke tabuk chung toro social organization ni phaisan pri phaiuba chung ongkonai je borok nei FIR khaijakani khnawo aro ni PSO a FIR chung thangai nai tam a FIR mention khajaka tam sejaka FIR bosu jorte krak khajaka je nangmane information aro rejaka rejaya aboro chung naina ni thangnai inke chung chai tongnai je nini jo victim ni family rok nini je thei thangjanai je chela bini je bosa tongo khorok nei tabuk kotalmia horo khorosa achai kha charai buri bosa te khorsa chara bosa tongo inke tabuk ka buri bo delivering bai dorop bini bo sak healing na ni jora nangnai kam te he situation jate borok bo compensation kabang manthung tamni khabo borong adhikar borok don di mana ni accident hoite plus je accident khainai bo sasti mana tekhe chung buskang ni lamao chung abo khlaina thangai tong satabgo chere asani ko boro hejamara hospital cherai banai thui thangjanai khorok nei ni bisingo khoroksa chalano hungka to aro kalyanpur ni je hospital khoi hospital sorry khoi hospital aro bono bed declare khai de jakha ke tai khorosa jora thuia kho burei bono GBO refer khai ho jaga serious ba bo thuina sing oro dying declaration dei kalang kha je boni bahai khe borok ni dukhu man ya gola bo kok sai mani tonga jora wa afu serious ya ko bag gear ruise borong na bo khai jau jeta ni gola borong ni langma arikha tabo kha GBO thika tabo je mia to sport to thia he ba bo sport to thia GB5 thio GB beri ni mungkha mia ni pate mungate nang tamo saimam so abo khai muti se ani bo sajok delivery bokomoi nahana thangtani gari bai thultaye lang thangka ga abono ang bono thonggo sase sahoka ta khotoi ho ni saka ang logo se baba kai apul kai wan saharo nu tini patani kewasi khanya ko bula hang khanglia ni chawoi bono aw ni kai da kon toni side hine anga ti bono sahoka ta kai tang saka kai to bo bukumui pulang mangla kamu ang babu sajallia to bonok ni kutuya ni si saharo asukti no anje ko tumu ane ko no sajok okra tam sagamun an bu sajok okra delivery bukumui na hariyo ta kai buma bo thangja abuma segang se phai sok ab aru khai ang ni ko bor hai tong kha ko bo man khaya hai tong kha gate gari be thun tai ru bon tai sa gari phiro ge khik lai an busano bukur kubri klang me kata te an busamari ke bokrok gri ka khakla phatika abone kisa phuluk ge hima phuluk ya borong bo nini busano se nu tara tari tulang de jibi wa hunsa na samari bo thigena na sajok naga jibi sopai de semane bo lama kisa kok saka baba an te khani de anga phumuk te lai thangka nang masaka kai oro phai bo hika apur ka bin ke sa sum na bagi khulong lai tong la chingla ta baba an te kisa khani de ni as khaisa bara sai ba la ni ka no
bini langma tongthano gogbodo mokal phusai thanga bo jora o thaya borok sai abo jora khangna se sasumna koita baji tong hor misin ke accident nang man gari tai kalangjak mani gari rok sa bo abro rok sai de man he maya oi mama tabu nai ang tabu tam nai gas nai ka gas le rom manya khona tak phana ablang asuk sasumai ang to gas hidna musunta kai norok ni para boro an para khamai bekerang abo biar ko kolai school bo abo biang sai jo sai tulasi ko yang te bu kham awase u Shantinagar pu ni sa no mo u ko bilu kai ni sa mare ni mung khai ang dun khang thai bu mung chima yang to ka na ni chama jing su ne he ni sa mare okra thainai ni mung se osit rotis na ten mas rong para ka boro iko abo tam para kajak sido girja gana bong para he jamara phasing da heja marani muti ko thango iko bel phang a suja sorok thangni khama dokanya nangka da ni to buri ni ko phasina 아, 동시랑 아부 꾸는 꼭꼭 참아서 무슨 원 그래서 아시간 북한 포탄 어디 gelema no je katara je kuthi je thija khini ke bo phun khamani sob phun 아바 아론 닥타론 카이로 뭐 앞으로 꼭 살만 코고 그러니까 니반 무타모 가 수디 파라카 버어 마인베 케란 안 뭉카이 이거 비누 니 사호로 비누 사제 비누 액세던 게 아양 나로 탕토가 따라따리 파지 사오 gabin kok bai basu phanchap phai malia ari je bak ko kalai phaja am musuk chewoi nogo phajrap se ko dai na sa je bokra sa ko bulung age bole tak bo jaga o o hejamara hospital bo sa ko bulung ta bo bole bare bakha bokru ba ni horo tini hot ngayo ta chala da se khebure bozoi kriya sai na sukai ani bosamari bobin thenya tongla theka an bosaje bo thenya no theka abo bhagwan se saiman che ta ang bo bipot kai tongka nara abo kisa bisaro asiman kang te kok saimal le bokrom hin thang kang ta ta se ger kang